program imene cholinga chake ndikubwera pano kukambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo madzulo ano muli ndine Nkwenda Vili Wonder Msisia. Sindili ndekha, ndabwera nawonso ambuye Bishop Chimwemwe chafumuka. Ndakulandirani ambuye Bishop. Ndathokoza kwambiri. Yabwera uniform. Yafika kuchena. Mwachena kwambiri. Kuchena kwambiri. Osapwekesa. Apa ndakomereza apa kuchena ndugu. Mwamenya jeans, ndikuzamenya blue Timberland. Koma Bishop inowe mnali nyamata uvuta kwambiri. Ine ndinali ndiyoto. Nali chibidi. Niga? What's up my nigga? Mulungu anatilenga. Kobasi. Andataziwa kumene Mulungu atitenga. Nalika waniwele. Mulungu ndo abwino. Mulungu osintha. Mulungu osintha nyengo za anthu. Adasintha Paulo. Anasintha Saulo kukhala Paulo. Umati ukamona Sauli mbali iyi. Ndikuzamuona Paulo kuti one extreme to the other. Uko kuli angoni wawo. Amenewo ndi awayana chunga takulandirani uchunga. Zomo kwambiri. Ndiyeno tili ndi nkhani zitatu zimene tikufuna tikambirane mprogramu iyi. Nkhani yoyamba tikufunsa kuti kodi chipwirikiti chimene chidachitika pokumbukira akamuzu pa 14 May 2026 olakwa ndani, tufuna tiunike nkhani imeneyi. Nkhani yachiwiri, a Vice President Dr. Jane Ansah akuti sakufuna kuyamba chipani cha ndale. Kodi zimene zichokera pati? Akuyankhula zimene zichifukwa chani? Yachitatu, tumalipira anthu ena awiri ndithu pa udindo umodzi malingana ndi zimene tidachita kusanjasanja anthu. Kodi tusamala bwanji ndalama za misonkho pamene tikuchita zimenezi? Tufuna tiunike nkhani zimenezi bwinobwino kuti zive bwinobwino. Komano programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Ceres Enterprise. Bwanji timve uthenga wawo. Ceres Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Ceres Enterprise Facebook page to access our catalog. Ceres Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Ambuye Bishop, munaponya mafuta kwa polisi amene akutama tibile break Pepani. Ceres Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Ceres Enterprise Facebook page to access our catalog. Ceres Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Ceres Enterprise, my proud sponsors a program imeneyo ya the hot calendar. Nimanena kuti ambuye Bishop munaponya mafuta kwa polisi amene authamanga uchikwawa ndi kunsanje malingana ndi zimene zikuchitika kumadera kumene kumene tidazilankhula mwa mphamvu mprogramu ya sabata yatha. Munaganiza bwanji? Ife pano timayankhula tinena zinthu anthu ambiri azitsatira programu yetu ndi yamphamvu kwambiri anthu amayitsatira, so titamva zikuchitika pamene kuchapa tinakalipa kwambiri pano. Ndiye naona chinthu china chimene chikhoza kukhala chofunika kwambiri nkuti sangoyankhula nakuimbira ndi phone ndikuuza ndawo kuti sitingayepo kadzanja tithandize kuti zimene yankhula zija polisi athamange boma lili ndi mapereka mafuta
koma ntchito yaja yachuluka sitingathandizireko pang'ono. So nakumana ndi anzanga Tonderai ndi Wahid na ndi azali let's go pamande basi mene mafika tsiku mwero tinatumiza yoyamba 500 tinatumiza swachiwiri kuti magalimoto apa chikwawa polisi kudutsira kwa officer in charge athamanga sakale pansi kuyamika mulungu. Tinaona sa minister anapita umene kucha kulibata ndithu chifukwa zimayitika zija ine ndimapita kwambiri kuchikwawa ndi kuli ntchito yaikulu kwambiri yathu ngati mpingo. So ngati zinakhudza anthu akuchikwawa inenso zimandikhudza. Number 2 pamudzi pano patimayankhula tikayankhula ngati kuthekera kungakhalepo olemise uja na khandama ina mwezi mapoti kwatoyika atoka zona koma ndaona kuti chofunika ngati a social responsibility kuti tithamange tikayigwirira dzanja. So tinatero angoni wawo ambuye bishop pamodzi ndi anzawo adachita kamita kupereka ku polisi kuti kathandizire mafuta pamene tikulimbana ndi mchitidwe osakhala bwino umene ukuchitika kumene koko. Nde tithokoza polisi ndithu komanso mafumu ena amene ayimva kuti nkhanizi sizoyena kukhala taomva mafumu ena kulankhula mwamphamvu kutsutsana ndi zimenezi. Tidaona nduna za maboma ang'ono a Ben Pira adali kumene konso kulankhula za mphamvu so kuchita kuchenjeza kuti fumu imene isekerere zimenezi iyayi. You know, and he actually said kuti ndimacheza ndi wina aliyense koma mukandidusira mbali yawo ndimazayang'ana kumbali simungandikonde. And I think itonsefe tizifika chonjo zimene zikuchitika kumene kujako ndizochititsa manyazi ngati Malawi kuti anthu wina akhoza kungopeka nkhani ndikumapezeka kuti tata ya anthu 8 pofika pachinayi. So timati tiyambe pamenepo komano tilowe nkhani zimene tikufuna tikambirane program yathu ya lero. Nkhani yoyamba imene ndikuyamba ndino angoni wawo ndiyokuti pa 14 May ndi tsiku limene tidalika mwapadera limene timakumbukira tsiku limene adabadwa Akamuzu Banda. Now tsiku limeneli atamwalira Akamuzuwo adalikhazikitsa mwapadera kuti tizikumbukira ano moyo wawo wa Akamuzuwo. So zakhazi kumachitika ndithu kuyambira mbuyo monsemo tidaona ndithu President Bingu wa Mutharika akumanga achiliza chimene chija popereka ulemu kwa Akamuzuwo komanso ma president osamira akhala kulisunga tsiku limene lili. Mwina asili makhala holiday kwinako kumana zapezeka kuti mpano lakhazikisidwa kukhala holiday anthu kuti zinkumbukira president woyamba amene adachosa Malawi kuchoka ku Asamunda kubwera nafe ku maufulu amene tinawo. Komano timati tiunikeno mwambo umene unachitika pachinayi pa 14 May 2026 kulilongwe pachiliza cha Akamuzu. Zidayenda bwanji angoni wawo? Mazinthu zake. So mwachidule mwambo uja unali ngati wachikumbuso wa mapemphero ndipo tinaona anthu achipembedzo ochoka mipingo yosiyanasiyana kubwera pamene paja mosogoleredwa ndi amene amayimirira mtsogoleri wa dziko lino amene wandi Agangata, Minister of Sports amene anali kumene kuja ndikuyendesa mwambo wonse. Basically mwambo panali zoyankhula zosiyanasiyana akuboma kuzera mwa Agangata anayankhula akufamile kuzera mwa Kandodo anayankhula komanso tinamvaso ndithu ulaliki wa mphamvu kuchokera kwa abusa amene anapasidwa mwayi woti agawe uthenga ndi zina zimene zinaliponso ngati kuyika nkhata za maluwa ndi zina zoterozo. Asilikali athu a dziko lino ndi anali ponseponse mwambo ndithu opasa chidwi. Koma pamene izi zimachitika nkuti Malawi Congress Party ali kulikulu awo kulikulu konkuja kulonge msite center mwamuja anali kulikulu kwa lokuja naonso ananena kuti ayi poti zikumveka kuti atikaniza kuti tisapite sogole wathu akanizidwa kuti asapite kumeneko ndiye tikhala ndi mwambo wathu wa parallel umene titachite after mukamaliza waboma. Ndiye zimene zinamveka ndithu even siku lisanafika ndi chapa 13 usiku timakhala kuti kuzimba zimenezo. Ndiye adachita mwambo kenaka anazaona kuti manchanzeru kuti ansogole wathu akasiye nkhata ndikati sogole wathu wowe tukamba zachakwera ndi asogole ena achipani komanso masapota amene anawakuta kuyenda kuchokera komwe ku headquarters kwawo kuja kupita pa mausoleum msite center kuja kuti akayike nkhata. Ndiye zimene sizinathe bwino chifukwa anawakaniza kuti umene kwasafike ndipo tinaona kuti mpaka na panatika matiye gasi panali kutukwanana kunali ndithu mawena okuti ife pano sitingatchule amene amagwiritsidwa ntchito ndi anthu masapota amene mwina amaona kuti sanakondwe faja ganizo zimene boma inapanga pa nkhani imeneyi. Kenaka
kenaka kuna zachitika somano kutayira na nkhani anthu amafuna kudziwa kodi chinachitika nchani kuti mpaka nafike poti anthu tear gas kuthiridwa mpaka na mtsogoleri wakale wa dziko lino misozi choncho chinachitika ndi chani. Ndiye kuona kumbali ndithu ya Malawi Congress Party akunena kuti iwowo anaganizidwa kuti apite kumeneko, ndipo kumbali yawo iwowo akuti anapempha kuti akasiye nkhata kumeneko. Kwa mukafunsa kumbali ya aboma poyambapo amakamba ndithu zonena kuti apolisi sanalakwise zimene achita apolisi ndikufuna kukhazikitsa mtendere, ndipo anaona kuti MCP ndamene ali olakwa mosogozedwa ndi achakwera. Kenaka khazikhazi iwo aboma kuzatulusaso press statement yonena kuti yayi koma tikuona kuti afamile ndamene anakaniza awa tikati afamile ndi family yakamuzu ndimene nakaniza inakaniza a Congress kuti apite kumeneko ndi msafunse ife. Kenaka tikuona madocument ena akutuluka onesa kuti kunali misonkhano yokonzekera mwambo umenewo imene imasogoleredwa ndi aboma, ndipo kumakhala stakeholders ma department osiyana aboma kuonesa kuti chinthuchi amachikonza ndi aboma. Ndi kungokhala ngati chipwirikiti ndithu all over the place, koma kwambiri mwambo umene unayamba bwino sunathe bwino. Unaonesa kugawanikana kwathu, unaonesa ndithu chimene tili, ndipo unaonesanso mwina chidani chimene chidakalipo kundale. Chabwino mwayamba choncho tifunsa nazo mafunso pamenepo mmene paja mutu wathu tifunsa kuti olakwa ndani tiona kuti tione kuti kodi olakwa ngose olakwa ndiuti. Ambuye Bishop inu mwazimva bwanji kufikira pamene tafika apa? Ndingobwera mbuyo kuti kukumbukira kamuzu sikwale ndikakalekale mwambo umene uja unayamba kalekale ndithu. Ine pamene nadzango yamba kumva kuti apa pasipakhala bwino pamene ndinamva kuti sakufunika munthu avale makaka aliwonse osala chipani komanso ngakhale ankhope imene pali kamuzu paja, ine ndinangoziwa kuti apapa sigwira iyi alakwa kale chifukwa chakuti kuli birthday ya paja nalingezati kuti pasapezeke makaka alala kuli makaka achipani achipani so paja mmene maonekera munthu muchakupanga tu nsalu yokondwera kamuzuyo kamuzu day cloth ndoti pakhala nkhope yache komano ili yakamuzu chimene chinavuta ndikuti mwina nkhani nkhope yakamuzuyo isapezeka pa chovala cha Congress ndiye kunali ngati kuli birthday ya Wanda koma kusapezeka munthu ovala t-shirt ya Wanda birthday yawoyo munthu asavale fa kumene koko kubwera anthu ena amene ayamba kudaba kuti birthday tatenga po ndalama zambiri ndifeyo. So ndinamba kuona kuti apapa kungoyamba sinanga muti mwaimvetsa motani ndinamba kuona kuti apapa pakhala kukhulana. Number 2 ndinadzamva kunena kuti aita na immediate former president koma amafuna apiteko koma auzo nasabwere. The reason kunena kuti a president athu amene ndi APM sakhala nawo so sungapite immediate former president pamene kwa aidani APM sakalapo. Ine nazosonikira kwanso chifukwa ndimaganizira kuti president akatumiza munthu delegate ndiye amakhota president acha alipo through that person ndiye munthu ujayo amakhala guest of honor amene amakhala president wa nthawi imeneyo amene awawa amene anakakhalapo sakuyenera kuyankhula angokhala ngati munthu wamba koma guest of honor uja ndiye kuti wavala chovala cha president ndene ndadziwanso kuti iyi imene ivutanso. So at the end of the day ndi pamene timadzamva kuti anthu aja MCP apanga ganizo lonena kuti akakumane adikire zikatha mwambo uja ukatha ayambeso wawo kuyang'ana ndi mene ndale zimakhalira kuti anthu a TPP kapena kuti boma la TPP lapangitsa mwambo wa kamuzu anthu amene amadziva kuti kamuzu uyi ndi wathu apangitsanso wawo pamene paja wekha ukhoza ngoona kuti zayambika kale zimenezo so pamene utatha mwambo uja wa boma ndi pamene amayamba uko so chimene chinavuta nchakuti nkhata zayikidwa kale ndi guest of honor wa boma pamene amapempha kuti ifenso tipita tikayale nkhata zathu kome kuja ndikuona ngati kuti pamene pamene panakhala ngati panabweretsa chimpwirikiti chachikulu chimene nkhaniyo ndikayiona ineyo inali yosavuta kuisova. Nkhaniyo tibwera kumene koko ndipo poti mwayamba kale ndikupitano kwa angoni wawo angoni tikanapanga bwanji kapena tizipanga bwanji going forward chifukwa chokuti poyamba timangofuna timvesese kuti kodi
panakhota mchira nyani ndi bati Yeah. nde mwafotokoza Yeah. tizipanga bwanji ineyo takhala pansi ndimaganiza ndiyeni ndayika mbali zitatu. Koyamba ndimafuna kuyankhula kumbali ya boma. chabwino Kamuzu Day kapena siku limene ukondwera kamuzu kukumbukira kamuzu ndi national holiday, ndipo siku limeneli is a national event, right ndipo ownership yake ili m'manja mwa boma osati family ayi. A family ya kamuzu ndi ma stakeholders, koma amene ali ndi mphamvu ndi aboma, chifukwa timamukumbukira kamuzu osati ngati kwa banda kukasungu ayi. Timamukumbukira kamuzu ngati mtsogoleri wa dziko woyamba. In his role as a government leader, this is a government owned function. Ndicho desankhawa pena pake aboma akamakhala ngati kuti akuvulamo responsibility ndikumanena kuti akubanja, chifukwa chinthuchi nchaboma. Timafuna takumbusa boma chinthuchi nchaboma. Chinanso taona ma minutes ndanena kale, taona ma minutes amene apanga ligi osonyezera zimene ndikunenazi kuti chinthuchi nchaboma, ndipo aboma amapanga prepare amakonzekera za mwambo umenewo. Ndiye pamenenso ndimafuna kuti aboma tawayankhule nkonena kuti ataona nangasiwa achita claim letaoni muchikalata chawo kuti amene sana achita invite kapena amene anachita sideline Malawi Congress Party ndachakwera ndakubanja. Iwowo in the spirit of unity ataona kuti abanja alakwisa sana aitana achakwera. Mchifukwa chani they did not step in the spirit of unity as government kunena kuti ife taita inuyo mwalakwisa ife taita. They could have done that. Kumatu kumaona kuti kubomako apapa khanga zinalowa ndale. Now so how tipite kumbali ya Malawi Congress Party. Malawi Congress Party mwina kungu akumbusa kunena kuti mboma anachoka. Andi panopo amene akwendesa boma ndi chipani cha Malawi Congress Party chipani cha DPP mosogoleredwa ndi Amuthalika. Ndipo sinthawi zonse zimene boma imapanga ziganizo zokomera wina aliyense. Ndipo pasikhala ziganizo zina including maybe this one zonena kuti it was going to injure them. Koma remember, iwonso ali mboma anapanga ma decisions ena amene they injured DPP komanso they injured mwina anthu ena amene ali kunja kwa boma nthawi imeneyo. Koma at the end of the day mapanga accept kuti it's not our time, ndi nthawi yonena kuti ena asogolere chinthuchi. Chinanso ndimafuna ndawakumbuse kunena kuti pamene tikukamba nkhani ya kamuzu ndikuona ngati achipaniwa takumbuse again kuti sitikumichita celebrating ngati mtsogoleri wa chipani chawo ayi. Ali ndi ufulu kupita ku headquarters zimene anachitira muja ndi ukachita celebrate kumkumbukira kamuzu, it's okay. Koma mukakhala kuti mukulowerera ndi kupena pake nkukhala kuti nkubweresa mavuto ku mwambo wokumbukira mtsogoleri umene wakonzedwa ndi boma, pamene popo ndi kuti you have to be careful. Chifukwa kuti zinthu sizingayende bwino mdziko. Ndimalize motere. right Nthawi imene munanena kuti Mosolia mwija inamangidwa ndi DPP munthawi ya usogoleri wa Apingo Montalika. yes Munthawi ya achakwera 2020-2025 anthu anali ndi chiyembekezo kuti ati malo aja akonzedwa kwambiri because of the same narrative yomanena kuti anali mtsogoleri wa Malawi Congress Party kuti amene wandoti pamimba chakungolesa zimene amanena akandodo zija za library chani zote zitheka koma zinatheka ngati sizinatheke. Now kwa ena akumati akamayionera kutali kumati komatu during your term of office sikuti malowa munachita so invest kwenikweni koma pano mwatuluka kunja kwa boma you seem to have particular interest in this place chuchitika chani kodi ndale. Now kwa ine ndikati ndione zonse ndimalizire kwa Malawi Congress Party ndionena kuti kuyenda kuchanayenda ochokera ku office kwawo kukafika ku Mosolia ndi machitu anapanga machi sikuti anali anthu awiri atatu ayi inali gulu. Ndipo inu ndine tikudziwa malamulo amene amayenera kutsatizidwa. Apala malamulo ofuna kukatenga chilolezo clearance ndithu chilolezo chokera ku akuluakulu a city. Ngakhale so apolisi amafunika so kuti adziwe zinthu ngati zimene zija. Koma ukafusafusa zikukhala ngati sizinachitike. Akamafotokoza zimakhala ngati it was word of mouth. Ine nimuona ngati kuti anakatha kutulusa document kuti kalata ndi iyi ya polisi ndi kalata ndi iyi ya kusite tinalandira clearance. There wasn't. Now iwo watu mboma surachoka kale
they know the government procedure, akudziwa ndondomeko imene mayenera kusatidwa. Why did they decide to break it? I don't know. Pomaliza mukaona zonsezi kwa anthu awiriwa, ineyo sindikuona polungama. Ine ndikuona anthu amene afuna kugwiritsa ntchito tsiku lotchedwa Kamuzu Day for political marriage, kufuna kuitenga kuti aonese chinkulirano chawo, chidani chawo pandale, kuti wina ine ndili ndi mphamvu, iwe ukusubwera, wina ukundipita, undipanga chani, uyu anali president wa chipani chathu, wina iye anali president wa dziko, kena kuwalowesa family chipwirikiti. Timamzuko muno wanda komanso a bishop tili ndi mavuto ambiri. We can avoid this. Chonde Malawi kuti tikhale basi nkhani ya maliro, nkhani ya chiliza, mpaka na basi kumenyana kutani nkhani yake tili mavuto ochuluka. Ndipo timati kuti ku Africa kuno anatiloza ndani, famuka cross border ku Zambia kumweko, muona kuti nkhani ya maliroso mpaka na msogoleri miezi osayikira kata mpaka na chaka kuti chimativuta ife nchana. We've got better things we can argue and fight about in this country. Tatokoza ngoni wawo ambuye bishop afotokoza kwambiri angoni wawo ako aperekapo chitsanzo cha ku Zambia ikamafika Juni ndi kuti aidi Kalungu akhala kuti sadayikidwe m'manda kwa chaka kangana mbali yomwe aboma kuti izi akubanja kuti izi ife tinali mwambo akamuzo kumanena kuti pasalowerere ndale koma zimene zinachitika pamene panja ambuye bishop inu munaziona bwanji kuti kodi mmene akwambiraso mwina angoni wawo kuti MCP muzaka 5 zimene zinalamulira boma 2020-2025 sama mukakamula kamuzuyoyi ngati president wa MCP pano aduka mboma angozindikira munthu adali wathu ndiye akutipanga number 1. Number 2, kodi zinafika mpaka napotira na utsiwo kesa misozi timayenera tipange choncho tikanazipanga bwanji kuti mwina mwake outcome yake isakhale imene iyi awasanatenge zilolisowa komanso awamene amakhazi sabata tikanapanga bwanji kuti pakutapa zonse tose tipite ku nyumba kwa titakhutisidwa kuti Malawi we are united. Ndondomeko zonse zimene zinatsatidwa kumbuyoko pa 12 pa 13 sitikuziziwa anthu aja kuziwa na mayankhulana. Chimene chatipangitsa kuyankhula nkhani ndi chimene chinachitika kumapeto. Right. Motana kuti anthu aja osanamvetsetsana zonse sinakambirana. Zona. Koma chifukwa chimene chikutipangitsa kuyankhula ife kuti kothera kwake anthu aja kuna chitika chimkwirikiti mpaka na tear gas. Ine ndimati dziko limayendetsedwa ndi boma ndi kholo. Boma ndi kholo. Limene ngakhale kuti iwe walakwitsa mnyumba mwanga mwana wanga walakwitsa wanditukwana ine sindingamwezere chifukwa zikhala ngati banja atu kutukwanana ndiye na kumulangiza kuti ya sitimayankhula choncho mwana iwe pamene pasuna pange bwino ndiye MCP mwafotokoza bwino kwambiri kuti ndondomeko zimene amene kudutsa anthu ajana ambiri kumene kucha kutuluka kumene kuchako ndithu malamulo sangalole zimene zozo chifukwa ndi kuti magali moti akuchingidwa uku koma why not munanena kumbali kuti anthu mumodzi wathu munena kuti panali pamene paja immediate former president mumadziwa pali zinthu zina kuli bwino kungozipewa osaziputa iyayi zinthu zina kumazipewa immediate former president ndi president koma opuma Bible limatiphunzitsa kuti tiyenera kulemekeza atsogoleri sanati kaya ndi Yalero kaya ndi Amawa provided that person is a leader. So anena kukhala kuti anthu akuluakulu mwamba mwathamanga kuti komatu anyamata inu ngakhale pafunire pathidwa chakuti nanga imagine atakoti ukafikira munthu wathu kuti chifukwa former president ndi munthu wathu mchifukwa kuti mampatsa apolisi achatetezera ine ndikumbukira inalipo nthawi ina amene IPM samaiwala anamthetia gasi ndiye siwabwino amanena ndithu mnatima tie gasi neyo ndipo maliro brother wanga ndipo amene anachira yonse amachula kutanthauza tie gasiyo siwabwino. Ine ndimafuna kuti MCP alakwitsa boma koma amene akupanga influence zinthu zina zimene tikhozo mazikambirana ndi apemphe kunena kuti utsogoleri ndi wabwino mphamvu ndi zabwino koma nthawi zonse mukamba kuvomereza zinthu zoyipa kuti zitenge pathu zikutenge mphamvu zimatanthauzira kuti mulibe mtunda wautali oti muyende banja loti mumenyana banja loti mutsinana anthu amenyana atawo zimatanthauzira banja limene lili likhoza kutha nthawi iliyonse. So government ya APM yabwera kumene ife chimene tikuyembekezera kuti zimene tinkanena MCP kuti akulakwitsa awasapange chifukwa chakuti ali ndi 5 years kutsogoloko yoti atilere feyo ngati Amalawi chifukwa olo munthu amene walakwitsa kumene kuja mwana wang'ono Congress ali m'manja mwa DPP family akulamulira dziko lino ndi a DPP. So they could consider that kuti
despite kuti anthu fe kumwambako sitina mvetsetsane koma tiyagasi 1 a immediate former president ali kuti ali kumene kucha anthu maso a dziko lonse lapansi amakhala ndi anthu amene ajawo. Once you touch them, you are not touching them, you are touching the best of the world. So timaona ngati kuti awalakwitsa mafuna ene singafotokozereso bwalakwitsa koma ndimafuna ndipempheni kuti my emotions kodi pale pajapa zikanakhala bwanji anakakambirana padali apolisi president alipo apolisi anzawo ali ndi futi zothira utsuku yes akanatangula apolisi kuti inu munthu mubwera nayeyo kuno kwasabwere chifukwa kuno kuti mpaka zinthu ndi anakozera mwene ukukuti atitsimikizira kuti ndi fireball ndija anakauzira kuti mukabwera ukuti kutani mpera anakakambira fireball zinthu kuna kupesa kuti muoneka ndimundira ndimulakita ndiye ndikakhala hayi ndimanda fireball ndiye anauzira kuno kwase usabwere kuti fireball ndiye anakauzana kuti inuyo chabwino anyama tafititsale koma wankulu yatani asundeneyo concern yanga kwambiri yagona ponena kuti ma president athu ma former president ndi makolo athu ndithu chabwino timaliza ndi apasa mphindi imodzi niso ndizakupasani mphindi imodzi izi sizinatherero 2027 pa 14 May tizakhalanso ni mwambo ngati omwewo taphunzirapo chani apa kuti going forward tizipanga bwanji chifukwa mutakuona kuti mmene timapanga chilembwe kudazakhalanso zokokanaso kuti zizipanga bwanji zimene anthu ena tikumanena kuti tikumalowesa ndali zinthuzi tikumalowesa ndali tingapange bwanji amngoni wawo kuti munthuyo because at the end of the day ukaona zimene zikuoneka zija ndi why did we have the day if this is how we are going to commemorate that day you understand it defeats the purpose of having that. So what lessons do we learn today to do it better next year and the years to come? Ndimona ngati kuti I will not be too far from what I said except when ndizipanga apply mwina zimetingatha kuchita consider next time kumbali ya boma take leadership kodi ikuyenera kuti leadership izichokera kuboma osati kubanja izikhala bwanje because mwaonano kuponyerana kwa chitika so pali mafusafusa labwino kwambiri ya kuponyerana ino ndi I think dependa paketi nazafusana kuti kodi kuti munthu atenge asilikali mena anabwerera kwacha kuti mwambose uja kuna anthu aboma twambiri munthu wakubanja la Kamuzu alibe mphamvu olokuthekera kwina kulikonse kuti angakatenge asilikali a MDF kuti atuluke pene pacha kuti ndikukonza chikumbuso cha Kamuzu ndi mafuna asilikali tabwerani apolisi tabwera it's only government it's only government ili convening power it's only government and in case mwina ena anaonapo kuti pali ma functions ina kama ukwati whatever amazapezeka kuti MDF brass band yabwera achimwene kuli process kuti ituluke brass umalemba umachita kulemba kalata komwe kwa PC kuli process yonena kuti process ya nayilusa ndi akuyambula through experience kuti so sisingateke what I'm trying to say is abanja just sana mizire tantasiene hapo koma kwambiri aboma take leadership sure kuti chinthuchi ndichoyimirira amalawi onse ndiye nimaona ngati kuti mukabwera ndi mtima ofuna kukhala a leader zambiri zimene zachitikazi they can be avoided even my uncle now you avoid when you are a leader komanso wakhala leader umakhala ndi mtima ofuna upanga embrace onse ndipo pamene umaonesa leadership maturity kuti ndiwe sogolera amene ukutha kupanga embrace anthu a mitundu yonse anthu amakala zonse azipani ndikutha kupangira mwambo ngati umeneja amalawi ndikukondwera ngati dziko china ndipemphe ndithu awa ndipemphe amalawi Congress Party Kamuzu wako Maliro kuti Kamuzuyi asakomerera tikamapita ku 14 May ya chaka cha mawa ya 2027 chonde asiyeni aboma achite lead ya ngati muli ndi ma request pangani ma request ngati muli ndi ma plan kuti kamfuna muzapange motani aziwise tengani zikalata zoyenera follow the right protocols and inuyo muchivomere kuti celebration manager may not always be in your best interest panthawi imene muli ku opposition that muyenera kuvomereza nde ndalezo isaloweseko ndale inuyo andale simungakhutisidwe pakakhala sipakuchitika ndale exactly
so tivomereze Tivomere ngati sipazikhala ndale Tivomere. ndiye kuti amene ma interest awo ali ndale azikhala disappointed but for Exactly. the sake of the person that he was. Exactly. Enanso ndenda apolisiwo. Apolisi timalangiza nthawi zonse. Yes. Now tikudziwa ine mamvera chisoni kwambiri apolisi ndanzathu. Program ino amatipasa ulemu tikamayenda musewu zonade. amatipasa Zonade. moni timasangalala ndanzathu ndithu. Koma it doesn't hurt kwakumbusanso. Apolisi mmakhala ma victims ama poor politics. Koma kungokuchenjezani. Excessive use of force imabwerera. Taunapo ifa polisi amene amapanga regret ndamanena kuti nangasipano zimakoma kuti anandituma kuti ndio mafuna kuoneka good boy komanso tauna zimene zijazi maufumowa they don't last forever amata makapezeka ukufutika ndiwe ndi ana ako ndikumalingalira kuti I wish I'd done better koma kumbali ngati makumvesani chifukwa makhala kuti nthawi zina ni ma direct orders ochokera kulikulu nthawi zina makhala kuti anthu andale akuyikaso mphamvu zawo pamenepo ndi it's a very difficult situation koma do whatever you can kuti musamachite kuonesa ngati kuti we have got personal for ena atumena mapangiro mati awasokhala ngati kuti ni za personal samuoneke ngati kuti niyo ndi za personal zinthuzi simasintha that's our advice. And apolisi ino ndanzathu ndabale athu tiziuzana akuti tizionaso nafeso chifukwa anthu amatha kutuma kutuma nkosaphweka koma iwe amene uli pa ground ndamene maona kuti mene pali pa ambuye bishop mthandizeni mandivomera kuti zona malizisani khani ine ndine moderator amene anapita apolisi ku Chikwawa kuti ife poti tifikepo kukhudzika nawe timaona kuti akukagwira ntchito yabwino kwambiri ndi apolisi kuwaona ndi anthu amene anaphunzitsidwa bwino koma pamene pamadzavuta apolisi pamene auzidwa zinthu zimene alibe mphamvu yozikana koma chinthu chimodzi mafuna ndi adandaulira nchakuti kulibe ku Malawi kuno kuyambira 1994 wapolisi amene amanga chipongwe nzake amene salakumana ndi tsoka kulibe wapolisi ku Malawi kuno akatakhala wamphamvu akatakhala ndani amene at the end of the day salakumana ndi tsoka so ukapanga chipongwe nzako ndipo ndikuchwa inspector general Moza amene amapanga avoid that mpaka na lero sana kumane ndi tsoka amene amaita kukaniratu anagama kama yocho nakauchulirani the former inspector general nanziwa amakaniratu kuti nezibezo ndekuti ndipo ikulu kwa bishop tafumuka and say bishop anditwatse ntchito anditwatse but that I will not do chabwino ndiye mafati masira babwino ka 1 minute kuti malizani tikwada ndaulira muli ndi ana pali zinthu zina zimene ukakhalirwa tengeka nazo kwambiri chikwati cha eni chikwati cha mwini wake sindi chito kukondwa umasupa ndalama imene yakajama tasakitika supa kuti undigaire hafu anthu acha chikwati amapatsa transport koma ukondwa cha eni yake umayenda wapansi chikwati cha mwini kodi mankula bwaja mbebisho Ukasupa zose amzando wapansi sanga usunga kapempho kuti ndigaire zinthu zimatha kusintha kumali wopa mawa mali wopa mawa zinthu zimatha kusintha mawa kumali wopa kulibe munthu amene adzakhaliwa mphamvu mpaka na muyaya zinthu zolanda mphamvu ya munthu nzambiri anzathu apolisi you are very professional guys use your professional judgment each time every time basi amagwira ntchito bwino otuma olo ife timatumidwa atu umakutuma yomwe atukapita kuna bikebe aituma ija kulesibwira so it's up to you use your professional judgment timve uthenga uchokera kwa proud sponsors athu a Sellers Enterprise. Sellers Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Sellers Enterprise Facebook page to access our catalog. Sellers Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. ngati mutsekula kumeneka ne mawanuyo mukuonera hot current mmatentha mu
eto motete mumve muno mmatentha Mumveka. muno bishop alandira uniform kwa mabatani sakutseka upeze jacket yaikulu kutentha kwa hotikale kutentha kwa hot current mmatentha muno ndipo nkhani na iliyonse muno imakambidwa ila imati ukamayilemba mucho mati mati imeneyi ola kama kuponyera akamana abuye bishop kumene kupanda kuigwira bwino iyi amene pasali chisomo timapemphera ndithu tikamalowa pano ambuye please ayi koma ife ndachino cha ndifachino cha ife ndachito chabe so zili kwa inu kugwirizana nafe kapena ayi koma ife ndachito chabe nkhani yachiwiri mayi Jane Ansa amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino woyamba alankhula poyankhapo zimene mneneri wina nzawo wa ambuye bishop adalankhula kuzombapo mwapwetekesa ino sopemphera ya so ndizathu kutumika not that you know him personally yes koma ndizathu ife tose ndatumiki so ndizathu mtumiki nzathu mtumiki kuzomba nzanga adalankhula mawu amene patakhala nthawi adalankhula pakanthawi a president alingalira ndanati no ndimuyankhe mneneri wa mulungu ndamuyankha kuti mneneri zimene mmayankhula zija ine sinkupanga nawo zokuti yayi mayi wakhoza kuyambisa chipani chanchani akuti iwowo nga DPP mokuti even mutacheka atuluka magazi a blue chifukwa iwo nga DPP komanso iwowo sakufuna kumayankhula padakali panopa andakamakhala phe musamaone ngati ngachitsiru iwowo akakhala phe yayi izakwana nthawi imene azalankhula ndi amachita koti ndithu mawu a m'baibulo amolaithi akuchita machimo si mafuna kupuluma ya fada akasadamalize mafuna wadikire kaye kuti akathera pati kenaka kuti ukamalankhula uzikhala uli ndi full picture kodi isi zuchokera pati kuti ine sindikufuna kuyambisa chipani kodi ino anthu a mulungu mmazakhala pena ndi ndede kuishosha kuzigulira malo amabro ajena aneneri kuzigulira malo imene ndiya kapena mulungu akuyankhula tilemekeze zimene akuna mulungu tigwire zita mbuye bishop mneneri akuyankhula munthu amene akumuza yakuti yaya zimene kunenazo sinkuchita nawo that prophet yes is a powerful prophet chabwino kwambiri is a powerful prophet okay ndi mneneri wamphamvu amene akuntumawo yes koma osati wa mulungu chifukwa uneneri pali unene kuti anthu akuza zinthu wamva mabodza uko ndekena akufuna uying'alwe ngati kuti mulungu akuti bwengwengwengwengwe koma kuti amaliza kulandira message kuchoka chifukwa nkhani ndi amaboza iyi ndi amabodza ndi amene amanena mamauka kuti atamanena kuti afuna yambitsa chipani ndi amanenera prophet so ndikhani kuti wina akanamuuza kuti amayi achayambisa chipani ine ndikuuza munthu wa mulunguyo I've been close ndili mkati mtika mwenemwene mwa utumiki so I understand anthu amene alibe zochita zambiri kudziko lapansi kuno amene zochita zawo I'm sorry to say this anthu amaganiza kuti kundaleko kumene akhoza mapita kumakatengako ndalama za anthu chifukwa chakuti utumiki ulibe ndalama ndi anthu ochepa amene ali anaboleza kuti akhoza kukhala ndi chisomo chifukwa zitumika ambiri alibe zochita zambiri moyo uno amathamanga kuti mwina ape baba tsaka CD akaja kamene kajako ndeti amunamiza wina. It's not all the time God is speaking to me koma ndikono ta wanda akhoza ndipatsana amanda opyeze ndinaona ifa ine ndimazo ase ndikafa iweyo uchidza kukuza njani pita uko iwe naona chifuwa iso ndikadwala ndikakula penini naona kukosomola ahoti kale program ndakuti wina atu akuchitani kanthu asitumika nzanga please taziona zimene the last chisango chuko mwapangitsa anthu amene anachita bwino ine ndimati munthu wa mulungu sinthawi zonse ena amachita kuna kuti zikazachita kupanga mmene zadule mutu ndipo pali anthu ena kuti adule mutu ifo amanama you know anapereka mauchani maunenere a boss yes anthu zimene ndikunena zikapanda kuchitika muzati dule mutu sizinachitike mutu wawo tidule maturity ya utumiki umadziwa poenera kuyankhula. You know, it's not all the time you need to. In any matokala miezi 3 mcheche mangosa ninera. Famu musana ntume. No, we are not just prophets, we are advisors. You can advise them, not prophesying. Possibly kunenera ndiye balulangiza maganizo wao. So chinthu china chimene mafani ndisana choko aneneri amayiwa mukwala kuira. Chifuna amayiwa kupano ndi vice president ndi mtumiki nzatu. Ndi 47 kuja ndi munthu wa mulungu. Amene kumanenera zabodza nkulakwitsa kwambiri amayiwo atafuna kuyambitsa chipani ndi Malawi
ali ndi ufulu atafuna koma tisapangire kuaganizira kuti yayi amayi aja afuna kuti ayambitse chipani anenera amene wawa ndi amene sabatenga bodza limeneli ndikuyambitsanso munthu wina otali ku DPP ndikumutsozi ndikudziwa ineyo ayambitsa ndikuyambitsa maudani aja masipaka aja osakhala bwino aja from like something like kuti mulungu akuyankhula and chimene naphunzira ine anthu andale sakonda munthu wa mulungu wachilungamo amafuna mneneri wabosa amafuna safuna munthu wazoza chilungamo amafuna munthu oladzaanamiza ndi amene kuti amankonda kwambiri but when inewe chilungamoni manambala anga anandirita yes I'm telling you safuna ngatira kuti ine ndimatoka chilungamo ine ndimadya kuti madya matoka mudya mwana wanu mwewo ine ndimadipopo ine ndipo ineyo alembi sindinganamize munthu focus I'm okay I'm not a man of God who begs no ask something kuti ndikavutika kuti ananga avutika school so ndimangola chilungamo pamene anzanga awena ndoti lenti yovutika chani so they lie cholinga nchoti wina atimizeka 200 aponyapa guys let's go ku field ife timapita mamizi kalalikireni Matthew chapter 6 verse number 33 musambo tulalikitsa pano muyambe mwathanga ufumu ngati chilungamo chake zina zonse zakutsatirana koma zomanamiza anthu andalezi mukwala kwina kwambiri chifukwa chonena kuti at the end of the day mulungu azakususulani chifukwa munthu ina aliyense amene mukumpangira chipongwe mulungu amadzamkweza siku lina muchachita manyazi ayamba bwino ine ndakuya nazo ndaonadi kuti munthu wa mulungu apsha mtima koma zimafunika pena kumalankhula kuchokera pasi pa mtima angonewa izizi zachokera kwa nenereyi amene anayankhula amene akunenera kuti mangolankhula zache kazachokera kuti akuziwa kwekha zimene zachokera zimene amanenazi ndi amayiwa amuyankha chifukwa nawenso uziona kunena kwache awasamayo however mutakuona kuti response ya mayiwa yakhala nkhani kwambiri chifukwa chani m'maso mwa anthu ku public tikuona chani chimene chikutipangisa kuti tikhale interested in this issue because kuiona ni nkhani yaying'ono ti this is more issue a man of God somewhere or somebody who claims to be says something it's more less of private issue but her response has become more news because somehow kunja kuno tikuona zinthu zina zimene tikuti kodi izi tikuona zotani amayiwa pano sikuona kupanga faction ilo siyaboma akatuluka ndoti akapemphera kwina kwake kapena ali ndi bungwe lawo kugawa zinthu andizamalankhula ali kasungu kubungwe lawo what's going on yangu lewa pamakhala zinthu zina zotolo banja lina anthu kumanena kuti khanga tituziwana kwapulana amayamba ndineba amati msamaname boza tikuwadziwa amene mukwane nawo anthu aja amakhala kuno bwino nde pamakhala banja lina limene umati ukamva umati koma mamene ndikuwaziwira anthu awiraja it can happen right zimene zakhala zikuchitika pa ubale wa mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wake ndi zolowesa mphepo kuti anthu ngati amenewa atha kumayankhula zimene akuyankhulazi palowa mphepo yes sadafunde bwino pena palowa mphepo chifukwa chonena kuti kumbukirani sikale ayi pamene pankachitika nkhanija yonena kuti vice president akhala ngati udindo wa dodma uja akuti tu basitu khala ngati izi chamayang'anira marifomu akuti tu basitu ndiye panayamba manong'ono zoyankhula zambiri zinazo ndizoti mwina sitingathe kuyankhula pakamera koma kuseliko kwakhala kukuyankhulidwa zambiri and why am I saying that? I'm saying that chifukwa chonena kuti takhala tikumaona even zipani mukumbukira UTF anatulutsa chikalata yes msiye mzimayi UTF anatulutsa chikalata msiye mzimayi ena kutuluka pamenepo funding ukhala ngati ya vice president khala ngati ayifinya pakhala pali zitopotopo zoyankhula zambiri pakati pa awiriwo mwanena nokha delegation of powers kupeza kuti mafunction even function imene ya 14 May ena amene kuti sikunakapita auje ajenasi kapena achana now what's going now zonse zija zimapasa anthu mwayi
wokuti aziyankhulapo whether ndizoona kandi zaboza koma the environment ndi mene zikuyendera in the presidency ngati presidency ndikunena onsewa pamodzi zikupereka mwayi kuti anthu ayankhulepo. Now to answer you directly zokhuzana kuti sono zinthuzi kodi zikukhala bwanji, ineyo to be honest ndina kuti mawu amene ayankhula Maya Jenansa ndi mawu akulu zedi, chifukwa prophet yo ali ndi utumiki wake, koma uyu ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino nda vice president atwa ayankhula, ndipo mawu amene ayankhula anena kuti anamusambwazaso nayenso prophet uja fuka akafunaso nawonso kuyankhula amasuka nkama mayi and we know so anayankhula ndiye anzanena kuti Mulungu anakumbutsa anthu nkhani ya ku Genesis akuti Mulungu ananena mawu kuti zokamba za machimo achamunanena ama Amorites akuti machimo awo anali asana kwaniritsidwe ngati kuti asanamalize ndananena kuti nthawi ikazakwana ndizatani ndizayankhula anakathira pomwepo atisina chitsiru koma kuti ndipo muzamva akazayankhula tizamva koma kuti muzamva mawu kuyika emphasis muzamva andati akamakhala chete akuti sithandauza kuti ndi chisiru mawu amene achanda akulu very loaded. Chimene chunduza ine nchonera kuti mayiwo ali ndi mawu koma akuona kuti this is not the right time komanso zimene zikuchitikazo sizinathe yayi akuti zimalizike ndiye zikamalizika munyengo yoyikika iwo azayankhula achimwene kaya titanthauzira motani koma mawuwo ndamphamvu aliyese mene mwayimverera sitiyesera ife kutanthauza aliyese wamva Amorites adakali mkati mwa machimo asakanthidwe akamaliza ndi akuti amayi wazalankhula akakhala phe alisachitsiru yani so kaya uchitsiru kuchokera pati kazi kukhala bwanji kumene there has to be something happening somewhere that we are all waiting to hear when she's going to speak. Until then we can only speculate. Sichocho zimetingayankhule pano ndekuti tingonena mabodza chifukwa sitinamvepo mbali ya boma akutuluka kutiuzapo kuti yayi pali vuto ndiye amayi vice president chanchani tidangoyamba kumva manong'onong'o kuti khangati akudandaula anthu ena kuti kodi mukwatani amayiwa koma abwana awo sitinamve akulankhula. Ina mafani pa 1 minute. Yes. Tipembe kuti president ndi vice president bakanga kuti anthu sakumvetsetsana koma anthu awiri wasana yankhule ifeyo tisamalowelere kwambiri zovuta chifalire ngati banja zovuta limene anthu akunena kuti anthu aja kumenyana akutani ukadzaona anthu aja limodzi umazachita manyazi so ndimaona ngati kuti aliyense azizwa kunena kuti kuli president kuli vice president ambuye bishop zovuta kwambiri anthu tikamaona zinthu chifukwa chake anthu amene ati Malawi siopusayi to imagine kuti Malawi sakuziwa cannot interpret this zimene zikuchitikazi it's very dangerous. Okay, imene ndikuyankhula pa ine ndikumva mwandiva chapo ine ndakumvani ambuye bishop ndakumvani kwambiri koma ndikunena kuti osamakomedwa asu ndiye pafunika nzeru pakwena kukhala wisdom ina how to manage ukakomedwa kulowera ndewu that's my point kulowera ndewu yake mawa imatakusalira zona imaza kusalira yes chifukwa anthu amazopa salama ita kundiuza kuti inwela ife simakangana fapolelesa ndewu suvula jacket pano vula jacket ndodo wayilowerera andepo mwayi yes ngati munaonera kanema pamene amayankhula mtsogoleri amene vice president Maya Jenansa akuyankhula kunali azibambo ena awiri amene anakhala chapa ndiye amayi akunena kuti ine ndikakhala kuti sitikuyankhula ndiye kuti sindine chisiru anthu timatha kunena kuti aye fundo yabwino munamva amene anaombera mayi kuonesa kuti pali nkhani ojiya ndimafuna nene kuti nkhanizi pali ojiya that's my point and ojiyawo amakhala kuti ali ndi zifukwa zawo they've got their own interests inuyotu mwina ngati sindikudziwa Malawi pamene president ndi vice president amakhala kuti ubale wawo suli bwino alipo anthu ena amene amapanga benefit exactly ndasokolero aziziwaso zimene there some people ndipo anthu ena utatu ubale wamene uja uziyenda bwino iwowo sizingayendera ntchito yawo ndikuyambanisa president wachiwiri wawo and akamayambana iwowo amakhala ma spaces muja so izi nzofunika kuzimvesesa bwinobwino kuti kodi chuchitika njani komanso
nkhani umafunika umamva mbali zonse ukafuna kuyikira mlomo pa nkhani uzimva mbali zonse yes ndikubeka mapita point yanga chifoma zaona ngati wina ndi victim ali perpetrator so we need to know who is the victim who is the perpetrator ukamva nkhani yonse samathamangire kuyankhula titamva mbali imodzi nkhani sititero chabwino tipitirire ndi nkhani yathu yomaliza nziko muno titasintha boma tidamba kusanjasanjaso mmene anthu amagwirira ntchito malingana ndi kubwera ndi vision ina kubwera ndi maganizo ena na zapangisa kuti malo ena anthu achosedwe zichatimati secondment ndikunchosa bwana ku kampani ina ya boma kumpitisa kukagwiraso ntchito kampani ya boma na malingana ndi zosuntha munthu sunganchose munthu bwana uwo ndikumpasa position yoti ndiyosikirako mphamvu ndikunchepesera zimene amalandira sizimatero actually zimene zimayina ndikuti ukanchosa kumene amalandira zochepa ndikumpitisa kumene pa position yomwe amalandira yochuluka amene atazikalandira difference so eza kuti awena komano ikakhala kuti wachokera ku ndama zambiri mukumpisa position ya ndama zochepa amakalandira bezomwezo now tili ndi ma parastatos ena amene anthu awa mabwana kumene kwadasunthidwa adapitidwa ayena kuphunzitsa masukulumu koma akulandirabe za mabwana kumene adaliko nde kunalembedwa anthu ena amene ali ma position ino amene anachoka anthu acha akulandiraso zimene zikupangisa kuti tizikanga tikuwalipira anthu awiri malo ena ake ndi anthu akumati kodi zimene tiziziona bwanji akuluakulu tizimvesese bwanji zimenezi ndiyambe ndinu angoni wawo how should we understand this kuti as government is trying to make sure kuti is delivering ma services zake bwinobwino yes there are gonna be movements here and there how do we understand this choyamba tikamapanga ziganizo za boma timapempha nthawi zonse chonde think through it muziganizira bwino lomwe kuti kodi ma decisions amene tikupangawa amkhuza bwanji Malawi mukamapanga ziganizo zimenezi muziganizira kuti kodi lamulo likuti bwanji mukamapanga ziganizo zimenezi muziganizira kuti kodi pamawa zinthuzi sizatiyabwa so ndimuona kuti ma decisions ena antimapanga makali nkhawa tipo langosintha kumene pena pamakhala ngati kuchosana kuja kuti iwe anthu ena makhala ngati amakhumbana kale ndi makhala ngati solo yafika nthawi kuti amchose chachiwiri ine ndimuona ngati kuti apapa zimakhala ngati ndiyankhulenda boma sikuti kuyankhulanso nda opposition awanda boma amene ali mkati right mukayima pa government kumanena kuti kunja kuno ife ngati boma tikuyamba ma austerity measures kuti chuma chathu chiyende bwino kusakaza kwa ndalama za boma tikuthesa ndipo pena ponse tikufinya kuti ndalama zizigwisa ntchito bwino kenaka anthu akamaona kuti kuli anthu ena amene akulandira ma organization ena mabunge ya boma ena amene akulandira akupereka masalale awiri anthu amati kodi chimene mukuyankhula nchite chifukwa zimene mukuyankhula zimene mukuchita sizikugwirizana so for me ndikuona ngati kuti government could have done better and I'm sure mene zachitikirazo atengerapo phunziro kwa ndikuona ngati kuti pena pake mwina pana ena adajia mfulumira and because of that we are paying as taxpayers ni ndalama zathu zimenezi this could have been avoided ambuye bishop tidakadikira kuti anthu angomaliza ma contract awo kapena it was gonna also be dangerous to keep anthu ena ma position mwawo how should we handle this pali mbali ina zolinga zabwino ma decisions ena ali ndi ma consequences ngati amene tikuziona pasi tipange bwanji boma limakhala ndi ya mlangizi wa malamulo ntchito yayikulu kwambiri ina ndimene yomaonekera malego kuti zimene zikatiza tere apa attorney general tikamuchosa uyo akapita uko kuti tipanga bwanji kumbali ya ndalama za Malawi if that is the case kuti munthu wachoka azita ndebe ndalama zomwe talenga wina anthu awiri alonda sale akuti it's like sale ine kungopita why not timekaye mpaka natigonjetse nkhondo yathu ya malamulo kuti uyo akati wachoka but the challenges amakoda ndi contract ya boma imene when they look at that so tifati ndale amwene now pamene unati zipanga bwanji because mwandikumbusa nkhani ina apepo poeti ena ma contract ena amapasa ndithu wizi watemba kale alifali akamati pye asala mimi masiba amaimba katatu pye water ndaka maimba pye waitenga nantu ajakubwera uyo ali ndani wani tu apa koma uyo ifeyo dziko lindilatu ndimataina ndimakuimbirani phone zaudi mano ifeyo tindi dziko Malawi mmosi we need to sit down pafika bokhala basi ndikumaonika kuti izi suti zithera baba tisaiwale kuti bomali likatere pamabwera solina
ndiye zikuchitika ndalama za Malawi mataxi tikutika ngogula bread nsongo tapereka koma tukampatsa munthu wina amene akulandira ndalama akugwira ntchito ina koma akulandira ndalama zambiri tingatani ndimaona ngati anthu ambiri amene amasangira nthawi ina kutsogolo kuno kudzakhale CEO wa technocrat wokhala basi oti oloboma litasintha someone can trust that person kuti munthu uyu koma ndimene timaganizira atu because palibepo CEO amene analembedwa kuti uyu ngwandale so pamene patapo ndiye kuti vuto ndilo kuti ndalezo so ndalezo so malamulo mudati mwaone muona kuti dakonza ndithu kuti tizisata njira izi kuti zisankhe anthu koma ndale zimalowerera ndalezo zini ma consequences tikasintha ndalezo pali mbali ine imene mafuna kuunikira poti nkhani zimakhala ndi mbali zonse ziwiri very quickly mwasanga nthawi ngati cost benefit analysis yanu ikuonesa kuti kutenga munthu wina wasopano kupindulisa dziko kopya kuposana ndalama imene mwina mukulipiraso mukulipira masalari awiri, maybe you can say kuti okay chifukwa ena manthawo makhaonera kuti tilekese CEO alipompo amene mwina anayikidwa ndi enacha anachoka acha ndi amati atipanga sabotage ndi tingwerekeza lomwe kuja sinisizi kuyenda mwina dizoona kuti munthu chakupanga ndi sabotage ndiye mwamuchosa mukumayikapo 1 zinthu zikwamba kuyenda amalayo nkumasangalala mwina in an event like that you can say okay I think the bad has been outweighed. But how do we know that? Do you go now to the public and tell them? Because probably that's what is happening, but we not privileged to that information. How do we know these decisions are made based on exactly what you have said? In the best interest of yes, kuti kusunga uyu kuli ndi chiopsezo kwambiri than kubweresapo munthu wina chabwino uyu ndi mpasa ndalama kumatiluza ndalama zokha kusiyana ndi kumuyika wepa kuti akanatha kumathimisa magesi akanatha so the fact you know kumatheka madzi or whatever it is that these people babwera munthu magetsi akuyaka bwinobwino zonse zikuteka munthu ujakumenya tonse tikuona olozoganiza za munthu wina asitingaganize sitingaganize foti munthu uyi akutisevera zinthu akutipula that's the point. Yes. Koma mukutenga mumwachosa wina oti mwina performance yake ndiye mwabweresa wina oti performance yake mesa ngwa mwabweresa wanu koma ni mphepa so mwabweresa wanu koma ni mphepa compared ndi amene mwachosa uchi system tisinthe tiye ma contract aziyenderaso ndi term limit ikamati boma pachali kutha ma contract osa nkhani zonse zitha zona chipwirikiti cha ma contract ichi ndi nkhani imene tinkapanga ma reforms aja nthawi yathu yatha ndithokoza ngoni wawo chifukwa dali limodzi mprogram ino ambuye bishop ndathokoza ndakunyadirani kuchokera kwa ine nkwenda mnono nkwenda vivi wonder msisi ndathokoza kuti mlali momo malo mwa nzatu Nelson Chituwa amene amaongolera zonse makoma nonse goodbye. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Selly's Enterprise Facebook page to access our catalog. Selly's Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi.